Haleluya. Amen. Haleluya kandi. Amen. Tugomba twakire nami pastori Deni adusengere. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tumva mu mwanya nuzi nguvu. Bwana naje. Nasikia utakatifu wa Mungu. Haleluya. Amen. Reka imbere ya byose tuanze duhaguruke. Tuanze dukwigize. Takweli nanze ndafashijwe. None urugo rw'umuvandimwe wacu. Amen. Takweli ndafashijwe. Reka tugushime data buja ugira neza seka w'amahanga. Data dushitse mu rugo rw'umuvandimwe wacu. Muyizina imbaraga zawe data. Ubushobozi bwawe. Ukaza mwana. Haleluya. Ndumva imbaraga. Haleluya. Ndumva imbaraga bikoreka ngahantu. Ndumva ubushobozi bukoreka ngahantu. Data turasabye bane nacu. Ibiza gukoreka byose. Data turafukuza ingufu za Satani. Mudema rafa. Kila kitu toka. Haleluya. Nasabye imbaraga zawe Yesu. Reka. Amen. Amen. Kwa jina la Yesu. Aramvuyemo. Shabra. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Twe guhimbaza Imana. Amen. N'akarimbo kavuga ati Mana izo nizo mbaraga zawe. Uno munsi numvise ahantu hari imbaraga zidasanzwe. Nuko ahantu mu rugo rw'uyu muvandimwe hari ubushobozi budasanzwe. Imana turiko turabonera ngahantu si Imana y'abayari, si Imana ya Dagoni. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mana izo ni imbaraga zawe. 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 Haleluya. Amen. Nasikia utakatifu wa Mungu. Ndumva imbaraga z'Imana zizamuka. Haleluya. Najuko karibu. Imana yambwiye ati. Imana yambwiye ati. Amen. Ugiye kubyara abana babiri babahungu. Amen. Makofi kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Amen. Longe yambwiye ati. Ugiye kuronka amahasa. Haleluya. Haleluya. Wize Imana netangura. Amen. Longe yambwiye ati nawe. Haleluya. Ugiye gufatwa. Ufise umwana w'umuhungu. Haleluya. Ufise umwana w'umuhungu. Agiye gutora egizeta. Umviriza. Utwa kitura ninde? Ni jewe. Ndika. Imana iranyeretse. Yo. Haleluya. Amen. Amen. Iranyeretse. Amen. Kuronka. Haleluya. Sifiwe. Ugiye kuronka umugore. Umugore. Amen. Umugore. Amen. Munini ya cyane. Umugore apima 95 kilo.
Haleluya. Amen. Nawe. Haleluya. Ndaba umuntu yiga mu w'icenda, mu mwaka w'icenda. Ndacawa pastor. Uyu muntu Ego pastor. Imana yetse promotion yiwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Pastor, fugisha mafugisha. Haleluya. Amen. Haleluya. Amafugisha. Haleluya. Amen. Imigisha nimeza gino. Haleluya. Amen. Amen. Mani imbaraga. Imbaraga. Mani imbaraga. Mani imbaraga. Imbaraga we. Imbaraga. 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 Imbaraga we. Imbaraga. Mani imbaraga. Imbaraga we. Imbaraga. Mani imbaraga. Imbaraga we. Haleluya. Ndabona umukobwa afite utuderede. Amen. Umukobwa afite utuderede. Ebana papa. Umukobwa yitwa Cisha Hayo. Ebana. Haleluya. Haleluya. Wewe utacisha hayo. Ndabona Imana igiye kuguha umugabo Vugishwa. avuye muri Etazini. Amen. Nari narabisengeye. Uwo mugabo afite amahera mu Burundi bwose. Afite amakampani n'amakampani. Mugabo igisabwa ni iki? Uzoza gushimira hanyene. Haleluya. Amen. Utozana agasanduku uzogashira hamwe. Haleluya. Amen. Bahasha uzoshira ngaha. No musi tagize ngaha. 2026. No musi teki 21. Biri ni Tukene 21 z'ukwezi kwindwi. Ukurikira kubutaha. Azuyashika Mani imbaraga. Imbaraga. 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 Mani we. Mani imbaraga. Imbaraga mwana we. Imbaraga. Mani imbaraga. Imbaraga mwana we. Imbaraga. Haleluya. Imbaraga sana. Imbaraga. Amasaha agiye. Ego. Ndabashimiye cyane Yego. kukwitanga mwagize kumpamagara Kunukuri. kugira nze dusangire umurimo w'Imana. Amen. Ahantu ndahaboneye ukuboko kw'Imana. Amen. Ndahaboneye ikiganza cy'uhoraho. Amen. Ndanezerewe cyane. Imana imishuri y'amabanga. Amen. Imishuri byari zinyegeje. Amen. Imishuri y'amabanga menshi cyane. Amen. Imishuri y'abantu bagiye kubona ibyiza. Amen. Ibyiza biruzuye. Amen. Muri Yesu nta kibura. Amen. Muka Yesu biremera. Muka Yesu biruzuye. Nta yindi nzira. Tubere Yesu wenyine. Twirinde ibyo bintu byose. Byoza kuturabisha abakobwa. Amen. Twirinde ibyo bintu byose. Cyane cyane. Byoza kudutesha intumbero. Abakobwa b'ibiti baraduhanze mu Imana turiko turabona. Duha abagore beza. Duha abagore duha abagore bameze neza. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Namushaka mabuku. Haleluya. Imana yamuguhaye mu izina rya Yesu. Amen. Imana yamuguhaye. Amen. Bisa kweli ndabikwatira. Reka dusenge. Reka dusenge. Duce inzira. Umwasi shatani abademoni. Ndabona ubushatani mu nzira y'ibyiza. Basubiye kuzimu mitima neza. Ubushatani mu nzira bwinshi. Data wera ugororoka. Imana y'amahoro. Senga wa muhanga ntawe wanye nawe. Haleluya. Wewe utanga utajya amana. Haleluya. Wama waduhaye tukagira ijoro n'umutaga. Haleluya. Wama waduhaye injamana. Papa. Wama watuguriye amavoka. Mwami Yesu. Wama waduhaye umuceri. Mwami Yesu. Mwijoro ry'umuceri n'ipirawu. Amen. Nahaga amana. Wituhira rya Yesu kuti Nazareti. Ku murango ndary'ubugari bw'ibigori. Amen. Nahaga amana. Amen. Ndanywa amazi. Ni kubw'ubuntu bwawe. Tanganyika. Data twe tuzi ko azotwica. N'amati. Ariko Mana. Mwami Mana. Kubw'ubushobozi bwawe. Amen. Uha abaganga. Amazi usanga ameze neza. Mwami Nta Mana. handi wasize uruzi runiniya banywa amazi yaho atari mu Burundi. Ni mu Burundi. Byose biri mu Burundi. Mana Iwabo w'imigisha. waratugiriye neza. Igihugu cy'Uburundi uragikunda. Ugiha ibyiza byose Mana. Iri mihanga ryawe. None Mana tugiye kuva muri rusago. Bw'uyu muntu umugirire neza, umugisha, umuhanga amavuta, inzu yiwe yama yuzuye, kugororoka. aronke data ibintu byose n'ibihinda. Umukingo w'isarago. Tubone ikiganza cyawe. Haleluya. Amen. Ndabona ubudayimoni mu nzira. Mu izina rya Yesu. Yandagura Mana. Fire! Fire! Imbaraga z'Imana zirakora.
Kwa jina la Yesu. Fire pastor. Wananesejwe. Baba. Fire. Mtakatifu Baba. Wananesejwe. Amuka kwa jina la Yesu. Wakati Satani wananesejwe. Amuka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka. Kwa jina la Yesu. Jana chuma pastor. Toka. Di papa. Di papa pastor. Mumule gatatu wavyo. Di pastor. Toka mitsina la Yesu. Amen. Toka. Pastor. Yo. Wewe unakiza unafanya. Toka. Unafanya. Takuicha. Toka. Kwa jina la Yesu. Toka. Toka. Tugiye gutaha mizaga Yesu. Daimoni. Cheche. Toka shetani. Daimoni. Toka. Cheche daimoni. Toka umuvemo. Toka. Uyu wacu. Fire. Kwa jina la Yesu. Stop. Amen. Kwa jina la Yesu, stop. Pastor. Kwa jina la Yesu stop. Amen. Amen. Pepo ya kusema stop. Amen. Tugiye gutaha mizaga Yesu. Ndasengera pastor toka. Abadayimoni bose bari kwitambika mu nzira. Amen. Namaze kwasubiza mu kuzimu. N'ubwoza bwose nawe natambaraga bufi. Mwami Imana hezagira gafara yakome. Comment buti. Haleluya. Amen. Ugiye kuja imbere. Haleluya. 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 Iterambere Mwami Imana. Amen. Amen. Manura maboko. Amen. Amen. Fanya mambo ambaye Mwami Yesu ndagushima data wewe wampishuye
igihugu citereye hari iwacu